nabantu abasha bonke haleluya. Amen. Nosande school haleluya. Amen. Asikeni ukuthi abantu ngabazithethe. Amen. Amen. Siyaphinde sitshele ngabazithethe. Bonke bayabazithethe. Amen. Amen. Ayazi umntana uyakwazi uma phambi koThixo uThixo amve ukwedlula umuntu omdala. Amen. Ngoba umuntu enyakazi uzithela phambi koThixo. Haleluya. Amen. Mama wakare wayesuka pha kwa-Abraham. Amen. Esenhlango waphela ititi yomntana. Haleluya. Amen. Maqomba angambona umntana ngoba manje imshiye qhali yazi. Haleluya. Amen. Wakhala umntana. Ithi iBhayibhile uThixo weva isikhalo semengwane. Haleluya. Akazange angamvu wakare, azange no-Abrahama, azange nomzali weva ntoni? Umntana. Haleluya. Amen. Babuzeni kahle sithi sibusa nabantwana bathi. Amen. Amen. Ikhona le yenzekileyo yoba yabanziwa ligqobile iBhayibhile nje. Bengizifundile emsebenzini iBhayibhile uba hayi ndasifuna le ndawo Thixo ndinika le message haleluya. Xa ndiqaphelayo mamvele bathethe ngale ndawo bengathetha ngayo. Amen. Amen. Kusho ukuthi uThixo efuna sive loo nto namhlanje. Haleluya. Not enye nenye into. Haleluya. Amen. So nami ngizothetha ngale ndawo uThixo bethe manithethe ngayo. Iyafana ngemizi bona bathethe ngazo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bana bevili bakutwana. Buvili bakutwana. Ubi. Ina iBhayibhile bamqondile endlini. Uyafunda ngaliba igama lakhe. Benda ukuthi ayifunda iBhayibhile xa sendlini. Sometimes. Oh, okay. Yabona iveki ina 7 days yabo. Ngeveki bofunde noba iverse A1 noba ichapter 1 noba umqolo A1. So gqibo zama uunderstand ba noba usuthini na. If awuyazi usuthini buze pha kumama. Uyabuza uthini buza utata. Uyabuza uthini buza kumama.